demek Emine, bunu de bana. Şimdi herkesi alıp onu almasalar olmaz. O yüzden almışlardır Hayriye Hatun. Olur de, bal gibi olur de. İşte o zaman bak, devletine yakın olanı almıyoruz derler. Diğer eşkıyalar da hizaya gelir. İNG dizi keyfiniz kaçmasın diye reklamları 3 dakika erteliyor. O zaman ihtiyaçlar da kaçmasın. Kredi taksitleri de 3 ay ertelensin. Eskiköy'e yeni adet İNG'den. İNG Eskiköy'e yeni adet. Anne bunları niye bize söylüyorsun? Git büyük gelinle sor. Sinirimi bozan bu. Şimdi mi gidem, sabah mı gidem? Anne, otur oturduğun yerde Allah aşkına. Ben gittim, her şey daha kötüye olacak. Alın Alparslan'ı gidin buradan dedim. Hiçbir şey yapmadılar. Sen gidince mi yapacaklar? Yapacaklar tabii. Handan da anadır en nihayetinde. Alparslan'ın varsa bir cezası, senin kocanla bunun kocasına eklesinler. Benim kocama bir şey eklemesinler. Daha Murat alamadık. O bir tarafta alırsınız. Ayıptır da böyle laflar. Hadi tövbe tövbe. Belki de kadın başımıza daha rahat ederiz. Bırakalım hepsi içeride yatsın. Sen, ben, Meryem. Her şeyi idare ederiz. Heriflerin ettiği her işi eder zaten kadınlar. Ama onlar olmazsa birbirimize düşeriz. Bize düşman lazım, düşman. Yoksa Allah erkeği niye yaratmış olsun? Meryem, erkek yokluğunda reislik sağa düşer. Benim sabah işlerim var. Çok uykusuz kalma. Haydi için sütünüzü, zıbarın yatın. Üstünü ıslatmamışsın. Anlamadım. Üstün kuru diyorum. Niye üstüm yaş olsun ki? Tazyikli su yok demek ki. Ya aga. Yok öyle şeyler artık. Satya'nın sunduğu Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz devam edecek. Ölümü çiğnemen lazım onların buraya girmesi için. Sen beni kahraman öldüreceksin lan. Ne demek lan? Ne kumar? Oğlunu öldüren adamların hizmetçisi mi olacaksın şimdi? Sen şu kocanı bir iyice eline avucuna alana kadar Refika'yı idare edeceğiz zannediyorsun. Cemal, ne yapıyorsunuz siz burada? Ali beni seviyor diye umutlandır. Niye yalan söylüyorsun? Mavi yeter, sakin ol. Dayanamıyorum artık bu vicdan azabına. Gidip anlatacağım polise her şeyi. Fatma. Sahne aldım. Cemal'in bana aldığı kolye değil mi o ya? Cemal'la mı oynaşıyorsun sen? Senin yengen o kolyeyi nasıl alacak? Sen beni hiçbir zaman sevmeyeceksin. Bu mutlu günde iki güzide ailemiz ve siz sevgili konuklarımız birbirini seven bu iki evladımızın
izdivacına ortak olmak için bir araya geldik. Hayır. Ne yapıyorsun? Kıyamıyorum. Yeğenime kıyamıyorum. Ben böyle bir şeye şahitlik edemem. Bak ya. Sayın Başkanım. Dayı ne yapıyorsun? Bu nikah kıyılamaz. Ya neden kardeşim? Buyurun işte. Bozacının şahidi Şıracı. Ay bayılacağım. Ah dayıcığım. Sevgili misafirler, evlilik aşkı bayıltıyor. Neden? Çünkü bunlar hep masraf. Vazgeçin. Onlar mutlu. Vazgeçmezler. Sen nereden biliyorsun Şıracı? Damat sen kredi almışsın. Aldım. Nasıl geri ödeyeceksin şimdi? 3 ay sonra ödeyecek. 3 ay sonra mı? Evet. Öyle kredi mi olur? İNG'de olur. 0.99'dan başlayan faiz oranlarıyla kredinizi şimdi alın. Ödemeye tam 3 ay sonra başlayın. Hikaye yeni adet. Ciddi kıyafetlerle daha iyi görüneceğini mi sanıyorsun?